Коми воис Арктикаын каникулъяс мобильнӧй музей. Экспозицияас Россияса ӧкмыс Арктика ин йылысь юӧр. Мультимедийнӧй автобусӧ волысьяс вермасны тӧдмавны, кутшӧм пемӧсъяс олӧны сэні. Медводз кӧлеса музей сувтліс Ухтаын. Карчевский нима творчество шӧрин дорӧ сувтіс аслыспӧлӧс автобус. Ухтаса быд олысь вермас тӧдмасьны Арктикалы сиӧм экспозицияӧн, мый меститчӧ Россияса дзик ӧти автобус музейын. Тані тшӧтш позьӧ видзӧдны войвыв вӧр-ва йылысь фильм да мультфильмъяс. А нӧшта снимайтчыны фотозонаын, видзӧдлыны киподтуя войтырлысь вӧчӧмторсӧ да пыравны чумӧ. Посетить автобус, посмотреть, да, экскурсию и сделать творческую. Пыралім автобусӧ, видзӧдлім экспозиция. Кагаӧй пырӧдчис мастер-классӧ, кинас вӧчасьыштіс, миянлы ставыс кажитчис. Но Арктикаын каникулъяс уджтаслӧн могыс абу сӧмын гажӧдны йӧзсӧ, но и висьтавны тайӧ войвыв муясыслӧн вын да озырлун йылысь. Казьтыштам, Комиын сэтчӧ пырӧны Усинск, Инта, Воркута да Чилимдін район. Все мы это делаем для кого? Для наших будущих поколений. Ми медводз кӧсъям тӧдмӧдны Арктикакӧд быдмысь войтырсӧ. Медым найӧ тӧдісны, мый сэні абу сӧмын помтӧм-дортӧм тундра, и сэсся нинӧм абу. Арктикаын эм уна мупытшса озырлун, сэн олӧны ыджыд сьӧлӧма йӧз, зэв сӧстӧм вӧр-ва. Та вӧсна окота, медым найӧ пыдди пуктісны да видзисны тайӧ мича инсӧ. Тӧдмасьны Арктикакӧд позьӧ дон босьттӧг. Та могысь колӧ сӧмын гижӧдчыны «Каникулы в Арктике.рф» сайтын. Ухта бӧрын автобус музей мӧдӧдчас Сыктывкарӧ. Комилӧн юркарын сійӧ куим лун сулалас карса администрация дорын. Та бӧрын музей воас Абъячойӧ, кӧні уджалас кык лун.